Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 1 mac, 2025. Aziya bicibbaror hóbor, mor báiyain, kessú hóbora hóbori loi mui onorár muúntun házir óiyum. Yiánot mazé ekkán niusor mazé lekédde, zibá de asé Suizarlendor mazé, zibá Dhaktor Enus sáb Bangladecór de asé fodán montiri, ehón bortomane de asé, zibá de asé fodán montiri asé íba ariya. Bangladecór president fodán montiri zibá asé ehón, íba de asé Suizarlendot giyé de éçe, zibá UNHCR or zimmadar asé de íbar loi boithókot boiccé de éçe, UNHCR or zimmadaror torfóttun ziín de asé zatisonghor, ziín de asé córnarti ókkol, rifuzi ókkol asé, híinor mutallek zibá de asé High Commissioner Filippo Grandi hoódde íbaye mongolbar din de asé hoiyé de, Ruáingar mutallek de asé ziyán long time muúmikká zaiyaré de asé Ruáingar fáisalagan fáisala namani olibálla buli Bangladec sórkare de asé ziyán rikuwes goijjé. Tóile híanot mazé de asé furafuri sáñt di zaibou buli de asé UNHCR or zimmadar de asé zibá Filippo Grandi asé, híbaye de asé sáf gorí mongolbar din hoiyé. Tóile de asé Bangladecór de asé nius motafek zana giyé de, Suizarlendor mazé de asé zibá de asé dhoóñr uggúa mocora óiye, mocorat mazé de asé zibá de asé UNHCR or dhoóñr loiyar adde Bangladecór de asé zibá fodán ufodectha zibá Dhaktor Muhammod Enus asé, íbar loi boithókot boiccé de héçe, UNHCR or torfóttun de asé sáf gorí, hás gorí aré de asé Ruáingar de asé ziyán icu asé, híanore de asé mukabela gorí aré, Ruáingar mukabela, Ruáingar icur mutallek mukabela gorí de asé sáf gorí fáisala namani alaibálla UNHCR or zimmadar zibá asé, íbaye sáf gorí elan goijjé de ki, añára furafuri de asé Bangladecóre sáñt di zaiyum, héen hoiyaré de asé nius motafek zana za. Tóile de asé Ruáingar mutallek de asé ziín Bangladecóttun de asé sáhaijjo modot ókkol saiyé, sáhaijjo modot zeddúr diya foré, héddur de asé di zaibou buli, becá-becí de asé zilor sáte gorí zaibou buli de asé, Ruáingar mutallek de asé hás gorí zaibou de hían, Ruáingar de asé háiddor mutallek de asé endilla muúmikká mani ham gorí zaibou de hían, UNHCR or zibá de asé zimmadar asé, íbar torfóttun de asé sáf gorí zanaiyé. Tóile de asé yar agottún de asé din 2017 mazé aiccé de híin baade 2024 mazé uggúa de asé zibá zulúm háiyaré de asé Ruáingga ókkol arekbar de asé 1 lak aiccé de híinor mutallek de asé becá-becí báfa sinta goijjé. Tóile Dhaktor Enusor torfóttun de asé zanaiyé de ki héen hoilé laásottú uggúa de asé 1 lak zibá manúic de asé aiyaré mor uore fuñsá foóñiccé gái. Híanolla de asé becá-becí íbaye ocánti yó zahir goijjé héen hoiyaré de asé nius motafek zana zar. Tóile de asé Arakanor icur motafek, icur mutallek de asé becá-becí hotábattári ókkol hoiyé, ítara de asé mocora ókkol goijjé, héen hoiyaré de asé sáf goríyaré leikké. Tóile Arakanot mazé kissú manúic táa giyé goi de hítara ar de asé héndilla larái zoriya rifuzi boni giyé goi de hítara de asé becá-becí duk fadde, híanor mutallek de asé becá-becí tará duniyana de asé mani mocora goijjé, yíanolla becá-becí Bangladecór forastor ufodectha zibá de asé Dhaktor Muhammod Yunus asé, íbaye de asé becá-becí ocánti yó zahir goijjé. Tóile UNHCR de asé Ruáingar mutallek furafuri sáñs di zaibou de yían de asé hotá completely de asé sáf goríyaré hoiyé. Yían de asé nius yíanor icu motafek de asé sáf gorí kiliyar goijjé de ki Dhaktor de asé zibá Yunus, Muhammod Yunus asé, Bangladecór fodán ufodectha, zibá de asé UNHCR or dhoóñr Filippo Grandi asé, íbar loi boithókot boiccé de héçe, tará duniyana de asé mocora goijjé de héçe, Bangladece becá-becí rikuwes goijjé Ruáingar mutallek de asé ki goríbolla, Ruáingar icu yíanore fis goríbolla, ar háiddor mutallek UNHCR or zimmadar zibá asé, íbaye de asé kiliyar sáf gorí hoiyé de ki añí furafuri de asé zeddúr fari eddúr sáñt di zaiyum, héen hoiyaré de asé nius motafek zana giyé, yían óilde fura detail RFA Burmese niusor riport. Yíanttún arekkán nius ziyán de asé Ruáingar mutallek, ripatriyeconor mutallek de asé, zibá Amerikar rastrodut Bangladecót mazé asé de híba loiyaré Bangladecór sórastrór bicoyok ufodectha jeneral obocorprapto óile íba uggúa age, yar age de asé sena jeneral accíl de, zibár nam de asé Jahangir Alom Chowdhury buli hoó, híbaye de asé Amerikar de asé zibá embasi asé híbar loi boithókot boiccé de héçe Ruáingar de asé icu ziyán mutallek de asé Amerikare sáñt di zaibolla becá-becí de asé sual zuwab ókkol goijjé, mani rikuwes ókkol goijjé, mani Ruáingare de asé, Ruáingar hók loiyaré de asé zibábe ki gorá za, mani wapes loi za de, loi zaibolla buli de asé Amerikare hás goríbolla, Jahangir Alom Chowdhury íbar torfóttun de asé becá-becí rikuwes goijjé. Mongolbar din Markin dutobasot mazé Amerikar ziyán de asé embasir ofis asé héçe boiçókot boiccé de héçe boiçókot mazé de asé, e sórastrór bicóyok upodectha zibá hoór, híbar lói de asé hotábattári óiye de héçe becá-becí híbar torfóttun, Bangladecór torfóttun de asé Amerikar embasire rikuwes goijjé de ki héen hoilé, Ruáinggare de asé furafuri sáñt diyére Ruáinggar decót Ruáingga wafes zai fare de héndilla. Tóile de asé has gorí zaibolla híbar torfóttun de asé becá-becí rikuwes goijjé. Tóile de asé zibá Amerikar rastrodut asé, tóile Amerikar mazé kessú manúic loizadde asé, híyanor mutallek de asé hotábattári hoiyé. Zibá de asé Amerikar embasi asé, híbar torfóttun de asé sáf gorí zanaiyé de ki héen hoilé, e foijjonto de asé 17,000ttún aró bicí añárar de asé Amerikar mazé manúic loiza giyé, tóile de asé has híyan salat tákibo hoiyé. Tóile de asé Amerikar mazé manúic loizadde híyan de asé salu tákibo, ítara de asé mani céc nogoré híyan loizat mazé tákibo héen hoiyére leikké. Yíanot niusot mutabek de asé kiliyar gorí zana zadde ki héen hoilé nirapottar sáte de asé US Bangladecór dipokkík mani Bangladec loiyaré de asé duní torfóttun de asé mocora goijjé de héçe. Tóile de asé ítara mocora goijjé de héçe de asé héndilla oinno oinno manúic ókkol dalalor modde bútore ar ekká ekká zargói de hínor mutallek de asé becá-becí mocora óiye. Tóile has gorí de asé zibá Amerikar rastrodut loiyaré de asé zibá boiçókot boiccé héçe de asé manúic Amerikar mazé loizadde hínor mutallek hotábattári hoiyé. Tóile de asé Amerikar zibá rastrodut asé híbar torfóttun de sáf gorí kiliyar goijjé de ki añára e foijjonto de asé 17,000ttún aró bicí de asé ki loigiyé Amerikar mazé manúic loigiyé. Tóile de asé ham yían zari tákibo, bumíkke de asé añára héndilla loizat táikkum héen hoiyére de asé sáf goijjé. Bangladecór sórastrór bicóyok upodectha zibá de asé Jahangir Alom hoódde híbar lói boiçókot boiccé de héçe hotá iín de asé sáf gorí kiliyar goijjé. Mani Amerikar mazé de asé keéngorí manúicoré loizadde híyanor mutallek de asé hotábattári hoiyé. Tóile has gorí híyanor mutallek ziyán hotá hoiyé híyanor mazé de asé, ei Amerikar mazé loizaibó de híyanolla kessú manúic ítara ehón 17,000 foijjonto loigiyé, mumíkke de asé aró loizaibó de híyan de asé has sala zaibó de híyan de asé sáf gorí de asé Bangladecór zibá de asé sórastrór upodectha asé Jahangir Alom híbare de asé sáf gorí buzái diyé. Yián óilde fura detail report óilde The Arkan Express News or report. Yíanttún arekkán news, yíanot mazé de asé 42 zon foijjonto de asé Ruáinggare dóijje, héen hoiyére de asé ekkán news uiththé. Yián óilde Thailandor estániyo kessú de asé reporter ókkolor torfóttun zanaiyé de. Thailandor mazé de asé héndilla beraitó zade uggúa dhif asé de, dhifor mazé de asé Thailandor dhifot mazé héndilla beraibólla zade, mani tourist ókkol zade zaga híyanot eriya, híyanot mazé de asé héndilla doriyar sorot mazé de asé 42 zon foijjonto de asé Ruáinggare dóijje, gereftar goijje, héen hoiyére de asé zanaiyé. Tóile iín óilde goto mongolbar din de asé taráre 4ta baze de asé tará ki goijjé hora dóijje, héen hoiyére de asé news mutabek de asé zana zar. Tóile de asé ziín Thailandor sorottú dóijje bóli hoór héçe de asé ei 19 zon foijjonto de asé morot fuain, 23 zon de asé maiyafuain, ar de asé 15 bosórottún aró hom boiyoccá héndilla de asé gura fuain asé 12 zon, héen hoiyére de asé leikké. Iín óilde Thailandor uggúa dhiya, ze dhiyar mazé de asé tourist ókkol beraitó zade zaga híyanottún de asé dóijje de héen hoiyére de asé decóitta kessú news or torfóttun de asé zanaiyé héen hoiyére lekér. Tóile de asé yar agottú ekkán de asé news uiththíl de 50 zon foijjonto dóijje de héçe de asé kessú maiyafuain de asé héndilla hámela obostár mazé asé héen hoiyére de asé goto hailla news ekkánor mazé uiththé. Tóile aró kessú manúic ziín dóijje, hítarar héçe yó de asé héndilla dhifottún dóijje de manúic iín de asé héçe gura fuain ókkol asé, morot fuain ókkol asé, kessú maiyafuain de asé héndilla hámela ókkol ó asé héen hoiyére lekér. Tóile yar agottún 50 zon dóijje, tóile goto mongolbar din de asé areggúa 42 zon ibá ki alada náki híyano buzá no zar. Tóile de asé motamuti híyanottún de asé dhiya híbattú manúic dóijje de híyan de asé kiliyar ki zara zar buzá zar. Nizottún aiyére de asé riportare sáf gorédde Ruáingga hoódde íba uggúa endilla zat, ze zate de asé Bormattún de asé jenosaidor cíkar óiyare, jenosaid háiyare de asé hítara, mani hontún hoçé zargói, hon zagattún hoçé zar, tarár uore de asé hodún bifot ókkol aiyér. Tóile Bangladecóttun de asé héndilla ikká zaibólla cesta gorér, uikká zaibólla cesta gorér, Malaysia zargói kessú, kessú Indonesia zargói. Tóile de asé héndilla dalal ókkolor át dóri de asé kessú Malaysia, kessú Indonesia, kessú Thailandot zargói, hon hoikká zargói, diya diskul no fade, héndilla obostat mazé fori giyé gói. Yiántun de asé newsot last matát aiyére sáf gorí leikké de Ruáingga hoódde íba de asé eén uggúa zat, zendilla, ze zate de asé Borma hoódde zaga híyanot mazé becá becí duk faiyaré, dukkór mukabela gorí, tóile gonohottar de asé cíkar óiyaré, jenosaid háiyaré becá becí mockilot fori giyé gói de, héndilla obosta ói giyé gói. E thaimor mazé de asé doriyar foñte kessú Malaysia zai uzer gói, kessú Thailandot zai uzer gói, kessú ei dase Bormat ózer goi, ar kessú dase héndilla Indiyat ózer goi, hon hoikká zar dase honó fatta nai de héndilla dase kiyót fori giyé goi, hálotot fori giyé goi. Yián óilde fura detail de Arkan Express Newsor report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.